Efesa bung 2. Thihnak ihsin nunnak ah. Hlan ahcun nan ṭhat lonak le nan sualnak ruangah thlarau lamin mithi nan si. Culai ahcun khawvel daan sia siseh, van tlolak le lei khawvel karlak ih thlarau lam huham neitu Pathian thu ngai duh lomi pawl ih lakah hna a ṭuan rerotu thlarau siava ih thu siseh, nan rak thlun. Thungai in kan ti le kan zate in amah vek thotho kan rak si. Kan taksa hurnak thlun in kan rak nung. Kan tisa le thinlung ih hiarmi poh kan rak tuah. Kanmah sidan te cekci ih kan rel ahcun kannih khal midang vek thotho in Pathian thinhennak a tuartu ding kan si. Sikhalsehla Pathian ih in zaangfahnak cu a tlamtling ngaingai ih in duhdawtnak khal a tum zet ruangah kan sualnak sungah thlarau lamin mithi cia kan si ko nain Khrih thawn nunnak ah in thoter sal zo. Pathian ih zaangfahnak thawngin rundammi nan si. Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak thawngin Pathian in Khrih thawn vancung ram ih uk tlang dingah amah thawn in thoter sal zo. Hi bangtuk ih a tuahnak cu ziang dang ruangah a si lo. Khrih Jesuh sung ihsin kannih in duhdawtnak a tumzia kha kumkhua daih in langter a duh ruangah a si. Ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumnak in rundam nan si. Hi rundamnak hi nan ṭuannak ruangih nan ngahmi a si lo. Pathian ih laksawng a si. Cuhrangah zohman porh awk ding a si lo. Pathian in kan ṭuan ding hrangih a rak timtuah ciami hnaṭuan ṭha ṭuantu dingah Khrih Jesuh sungin kannih cu siamtharmi kan si. Khrih sungah pumkhat. Nan suahkehnak ihsin Jentail mi nannih tla cu Judah mi pawl in serhtan lo phun tiih kawhmi nan si. Anmah le anmah cu serhtan pawl an ti aw. Cumi cu an taksa par lala ah an langtermi khi a si. Nannih Jentail mi pawl, hlanlai ah ziangvek nan si ti kha hngilh hlah uh. Culai ahcun Khrih thawn pehzom awknak nan nei lo. Mikhual nan si ih Pathian ih hrilmi miphun lakah nan tel lo. Pathian in a minung pawl hnenah tiamkamnak a rak tuah ciami parah bun tahrat ih tuahmi thukamnak sungah covo zianghman nan nei lo. Hi leilung tlun ah hin ruahsannak nei lo le Pathian nei loin nan rak tlang men. Sikhalsehla atu ahcun Khrih Jesuh thawn pehzom awknak ruangah a hlat zet ih a ummi nannih tla cu Khrih thisen luannak ruangah a nai zet ah kawhkhawmmi nan si zo. Ziangahtile Judah mi le Jentail mi cu pumkhat ah in tuah zo ruangah Khrih amah cu kan remnak a si. Judah mi le Jentail mi pawl a ṭhentertu le ral ih a tuahtu pharsonmi cu amah ih taksa pum rori in a bal ṭheh zo. Judah Daan cu thukham le thupekmi pawl thawn a phiat ṭheh. Cuti ih a tuahnak cu amah Khrih thawn an pehzom awknak ruangah miphun phun hnih cu miphun thar pakhat ih canter tahratin remnak umter a duh ruangah a si. A thihnak thawngin Khrih in an ral awknak kha a cemter ih a thinglamtah in miphun phun hnih cu phunkhat ah a kom ih Pathian hnenah a hruaikir. Cuticun Khrih in Pathian thawn a hlat zetmi nannih Jentail pawl hnenah siseh, Pathian thawn a naih zetmi nannih Judah mi hnen khalah siseh, remnak thuthang ṭha a lo sim hai. Khrih ruangah Judah mi siseh, Jentail mi siseh, kan zate in thlarau pakhat thawngin Pa kan nei thei. Cuti a si ruangah nannih Jentail mi pawl, ramdang mi le khuatluang nan si nawn lo. Pathian ih miphun pawl thawn laikhat le Pathian innsang ih sungtel nan si zo. Nannih cu tirhthlah le profet pawl in a hram an phunsuakmi par ih sakmi inn nan si ve zo ih a kil ih lungphum cu Khrih Jesuh a si. Amah cu inn pumpuluk a kaikhawmtu a si ih Bawipa ih biakinn thiang ah cangsuak tiangin a ṭhantertu a si. Amah thawn nan pehzom awknak thawngin nannih khal amah zumtu dang pawl thawn Pathian in a thlarau a umnak ding ih inn ah a sak cihmi nan si.